diwedd. Rhaid, gwni mynd drwy'r gwaith papur wan, mi gael mynd adre. Swn i'n safle chryddhau chi to. Dwi'n di greu ddim byd. Byd yn i fwy ymwyliadau neu gynta. Wel, siawns gael mynd adre, wel ddim o rai gyda'r noson ymwyrodas, gael. Ni'n hollol yn bod o'r sefyllfa chi, Mr Powell. Eith PC Evans a chi o'r gall. A beth ti'n mynd i ddweud? Isto yn oedd y limon o dweud dim iawn? Dim byd allai wneud. Lwch, gael ffonio debu un awad arall. Dwi'n mynd i greu dim chi.